Бөрөөр энэ пассивны раунд. Хоосон хүсэн сачинд лисиг оолсан. Агаа омасан гараа. Жазаанд оллоо бийсэн, боорлаар ингэсэн. Босс ми мушк. Босс. Адаси. Күтмэ таталарын. Босс. Босс. Күтмэ брод. Эркек бүлэ. Сизе баригасын. Оолар заплат кылыпты. Э футбол баригасын кылдырма босс. Босс уйынды бөлме, босс еркек бөл. Заправка қылыпты, акалар одамлар заправка қылыпты. Одамлар заправка қылыпты, еркек бөл не болмайды, уйын еркек қычқарға. Мана мен еркекмен ойнаймын, босс. Бізде кім бар? Босс. Босс. Кімде бар бишіктер? Босс. Сампо, босс, харамлық кім? Ол болмаса нәхіс отшыңды. Парашина нәхі, ол. Парашина болған жоқ, амбәнді сізге. Онайды бігім отсықсын. Босс уйын. Күтіме бұрауды, бос! Бос! Үзіңге шон білет, қатын күлсе бұрауға шонасын! Шон бірде бұрауға! Сендерді бар екен, бес ес, падай жеп, бізді бірігі бізді бар. Күлдіне едіні орады мен әкелерім, бізге бес ексіз сүкеді біз. Бізді әкелер бес ексіз сүкеді. Құлауыңына ұшынап, шайтонлаген жойында ұзыңге тұқады. Шүне ерсам мы, біз бес ексіз орамыз біз. Бос! Сампа бос, еркек мисен бос, уинни чузма. Охырги раунд, юткызсам олама. Юткызсаң оласың. Соқ қолға соқ дейілген, бос. Бос.